Lu di sini orang-orang satu kampung sebenarnya udah benci sama lu. Lah, benci kenapa? Udah gak ada yang seneng. Bini lu aja kabur. Tuh gak seneng. Anak lu pergi. Sekarang lu kan... Lu kenapa aib keluarga gue lu ceritain juga? Ya habis lu begitu. Ya, cuma gara-gara instruksi arahan dari ketua RT menyebar kemana-mana. Lu jadi hansip udah berapa tahun? Udah 15 tahun. Lah baju lu belum matang-matang masih hijau aja. Main begituan lu. Main apaan? Itu ngapa ada suara? Lah kita nggak denger. Belum bunyi musiknya. Bukan. Ada yang nonton film Jepang ya? Kagak, kita kagak denger sama sekali. Ini lu aja yang merasa. Tiongkok ini bukan Jepang. Demi ini, apa? Bener. Orang belum punya apa-apa. Orang saya mau joget gitu juga. Musik apa genrenya? Apa aja? Apa aja? Pop, dangdut, rock. Sip. Enggak. Belum. Makanya lu lempar ngapain? Belum punya apa-apa. Ya, yuk. Musik. Lu ngapain? Lu ngapain? Woi, lu ngapain? Kagak ada apa-apa. Iya, jangan begitu. Min? Itu apaan sih? Nggak kedenger apa? Ada apa sih? Nggak ada apa-apa. Nggak ada suara apa-apa, nggak ada suara apa-apa, nggak ada suara apa-apa. Jangan lagi. Nggak percaya. Bercanda begitu? Kagak. Bercanda begitu? No, dia kali no. Ini mungkin. Mana? Lu kenapa lu takut? Nggak ada, udah habis. Kamu lihat apa? Nggak ada tuh, lihat tuh, nggak ada orangnya. Hei, lihat apaan? Kamu lihat apa? Jangan main begituan loh. Nggak ada apa, mau main apaan? Mau main togel? Mana? Itu suaranya kok begitu gue tadi? Jangan main begituan lu. Bukan, nggak denger apa lagi. Kita nggak denger apa-apa. Tadi baru intro doang. Tadi mana tuh orang? Tuh orang di mana? Tadi sini yang hidungnya ditutup, hidung lu ditutup nggak 24 jam hidung lu. Hei! Nggak ada. Tadi adanya. Aku tadi. Tukang bohong nih, kuburan lu sempit lu, tukang bohong lu. Dan suka bohong jadi orang. Lu itu halusi bubur. Halusinasi. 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 Udah jangan bercanda begitu. Lu hayalan doang lu. Ayo lagi nyanyi, aku udah nunggu. Ini bener-bener. Nih, ya. Ini barang-barang saya ini tuh pernah diorbitkan pada lomba nih terbesar. Lomba tektoker ini tuh. Ini alat-alatnya itu kepake. Memang kadang-kadang tuh barang cemen nih. Tapi ternyata kalau kita ikutan lomba tektoker itu pasti akan terpakai. Itu kayak tahun yang kemarin itu laku jual banget ini. Sangat menjual. Kita borong barang itu yuk. Yuk. Nih. Hah? Biar viral. Nih, kayak tektokan pakai gini. Lu udah kita borong. Aus. Nah, tinggal sedot aja. Tuh, nih bagus kan? Nih kayak gitu. Apalagi yang ada? Wah, banyak. Coba. Nah, ini ayo bawa deh ini. Mumpung diskon. Jatuh. Mumpung diskon. Borong. Nih. Ada yang suka jadi maunuk buek, ada yang suka jadi maunuk buek. Nih. Ayo silakan. Kita borong, Oke, diborong aja, diborong. Rusuh. Kalau mau borong, lo datang hancur. Borong aja, Pak. Rusuh. Pak, oke. Apaan lo orang belanja lu injek-injek? Lu kayak bintang film India. Siapa? Haji Kosim. Gak ada film India Haji Kosim. Yang ada Sarukan. Ada dia mendingan kita cabut yuk. Yuk. Kipas nih. Nih. Lu udah KKN harus bayar. KKN apa nih, Pak? Ini kawasan Komeng and sekitarnya. Lu harus bayar. Mana duitnya? Oh, tenang. Tenang dari mana? Emang saya pengadilan, saya suruh tenang. Saya terjual habis. Nah, iya. Laris manis, sudah banyak barang yang terjual. Ya, laris manis, kencing manis. Laris manis, duit habis. Barang habis. Ayo, bayar. Tadi yang ngambil barang siapa ya namanya? Ya nggak tahu, saya nggak lihat. Bawa nggak lu barang? Ada. Barang terlarang atau larang harganya? Bayar. Iya. Taruh. Wah, yang tadi belum bayar, Bang. Maaf, Bang. Maaf. Emang gue lebaran apa lu minta maaf nih gue? Enggak, itu tadi udah pada ngambil. Aduh, saya lupa nggak minta. Wah, nggak bisa tekor atuh saya. Emang aki tekor? Enggak, ini gimana nih? Tadi ngomong kesana kemarin nih. Bukan, ini tadi banyak yang beli, ngambil-ngambil, cuman nggak ngasih duit gitu ke saya. Ya urusan lo, lo harus bayar gue. Daripada gue yang bayar. Nih. Malu. Malu dong. Iya. Hah? Ya segitu aja dulu lah ya. Lu bang mana duitnya banyak tulisan uang mainan. Ya. Ya itu sebenarnya kan itu ada hadiahnya itu. Ada hadiahnya, ada. Maaf ya Bang ya. Nah, Cukurnya udah kegondrongan. Kita akan mengadakan kelas TikTok ya. Nah untuk itu, woi dengerin gua ngomong. Hah? Woi, di sini yang ngomong. Di sono lu asik aja sama tante lu. Lah ngapain gue dengerin lu ngomong? Loh, ini instruksi dari ketua RT. Masa ART bisa menginstruksikan? Biasanya dia diam aja dalam gelas. Itu ART. Ini RT. Oh, hoi. Kasih bolot, nggak si kompleng. Bikin sakit hati aja lu kalau ngomong. Lalu di sini orang-orang satu kampung sebenarnya udah benci sama lu. Lah, benci kenapa? Udah nggak ada yang seneng. Bini lu aja kabur. Tuh nggak seneng. Anak lu pergi. Sekarang lu kan, Lu kenapa aib keluarga gue lu ceritain juga? ya habis lu begitu. Ini cuma gara-gara instruksi arahan dari ketua RT menyebar kemana-mana. Lu jadi hansip udah berapa tahun? Udah 15 tahun. Lah baju lu belum matang-matang masih hijau aja. Lu kira ini buah mangga apa bisa mateng? Udah, ibu-ibu, Tante Erni dan Caca dan lu dengerin kata gue ya. Arahan dari Pak RT kita akan mengadakan kelas TikTok. Yang mana nanti akan kita pilih pesertanya untuk ikut lomba TikTok antar RT. Jadi semuanya harap didengarkan dan disimak baik-baik. Ayo ngomong, takutnya truk liwat. Masa truk lewat gang? Ya bisa aja. Oke, nah sekarang lu sebagai asisten gua, Meng. Lo panggil peserta siapakah yang akan tampil untuk peserta yang pertama? Yang pertama, yaitu Ke, Ke, Keke. Keke Ye. Keke Ye. Keke Ye. Mana orangnya? Ah. Alam. Aduh, luntur ya Abi kok. Makasih ya Bang. Kakinya kenapa? Kakinya kenapa tuh? Kenapa? Itu kaki kenapa? Maaf Om, abis keinjak sapi. Aku pernah lihat ini. Dia viral. Ya Om, Lu kalau mau masa perban sama sepatu-sepatu lu? kan biar lucu Om. Ah. Lu kalau mau lucu lari aja di Monas. Apa kabar Keke Ye? Baik ah. Oh kakinya keinjak sapi. Iya. Terus nasib sapinya gimana sekarang? Sapinya sekarang baik-baik aja Om. Iya. Iya, yang ditanyain saya dong kenapa sapinya. Mbak Keke Keke Ye. Kekeki. Kan rapper viral. Ya, Makan pentol. ya. Aku ada. Ayo habisin ayo. Ambil, ambil, ambil. Biar- Dari sini aja. Ini. Om pentolnya di mana? Bukan di situ. Bukan. Ini namanya Itu bukan pakai I, pentol. nggak pakai O. Ya. Tahu. Tuh, tuh, tuh. Panas nih pegangin kenapa sih lu? Orang mau ngomong lu mau camping. Bukan mau siapa mau Ini Ini dia. bawa panci. Ini mau makan pentol. Biar Bang viral. Komeng. Oh, pentol. Dia atraksinya gitu. Oh iya. Iya Kan Om. debus. Coba, coba. Misi ya Om. Ih, gawat gede pentolnya, Rek. Tuh, ini buatan tangan mau dibawa kemana? sendiri. Kenapa lu balikin lagi? Gua capek-capek ngambil, lu taruh lagi di kompor. Taruh mana sih? Tok taruh di mana sih? Lu tadi naruh di sono. Ambil. Aduh. Om ini emang udah deket gitu ya sampai selalu bahagia berdua ya. Emosi mulu gua. Bahagia apaan? Awas. Misi Om. Ya udah lewat aja. Udah. Pentol itu meluang. Badannya. Lihat, masih panas, Pak. Ini panas bukan panas dalam. Emang gini Om. Ya. Gila Kalau lu ya. nggak panas gak enak kalau Coba nggak. Mbak Keke. Iya. Habiskan dalam 1 menit. Kipas ini. Yang gerak ini. Oh, iya. Bukan ini. Kenapa kayak goyang karawang? Ya. Coba 1 menit Coba. habiskan. Keren. 1 menit dihabiskan. Kayak yang di video viral Ya, oke, Kaki. itu. 1 menit ya Om. Ya. Ya. Pakai ini dong. Oh iya, serbet dulu. Eh bukan yang itu Om. Bukan. Maaf. Pakai celana.